nii palju siis taustaks, et siiamaal on kogunud Eesti aretajate roosid. Et siin on Eifelti kolhoositar, mida praktiliselt oli vahepeal kadunud ja võib-olla mõni ehk veel. On need, mille nime ei ole, Keila-Joa, kas ta tuleb Schloss Keila-Joa või Keila-Joa Schloss või lihtsalt jääbki Keila-Joaks. Et need on niisugust ja kolmas on, mis on võib-olla kõige jälle ilma nimeta hetk või tähendab tutvustamata, on Raimond Valgre auks siis aretatud roos Raimond ja enda aretised ja panin ka siis siia suurest ülbusest, no eks ma ikka taha ka siis. Mina ise hakkasin katsetama kusagil 3-4 aastat tagasi ja mõned tulemused sain ja siin ma siis peangi ütlema, et viimane katsetus, mille üle ma olen eriti uhke, on roos Mart. Kõik Martid, kes te olete, see on pühendatud teile. See on pühendatud minu heale sõbrale Mart Ojasalule. See on pühendatud mehele, kellest ma loodan, et saab Eesti president, sest minu meelest on tema ainukene hetkel kõigist nendest kandidaatidest, kelle puhul ma võin julgelt öelda, et mees ei mõtle mitte ainult oma häärberite renoveerimistele, ehitamistele ja muudele asjadele, vaid mõtleb ka Eesti riigile, et ta ei ole ma olen kindel, et temast saab erakondade ülene kogu Eesti Vabariigi president, mitte kahjuks 5 viimasest presidendist meie tänapäeval 2 puhul võiks öelda, et nende kummaline käitumine ja väljaütlemised ja mingisugused seisukohad siin tuletavad mulle kangesti meelde 80. aastate lõpu poliitikuid, kes karjusid, et Vene tankid välja ja said Riigikogusse, said valitsusse, said kõigele. Vene tankid saime lõpuks välja ja koos nendega kadusid meie need päevapoliitikud, aga süsteem töötab edasi, mõni saab isegi Euroopa Liitu selle suure karjumisega. Tühine jutt, aga see on minu arusaam. See ei pruugi õige olla, aga nii palju kui mina tean, et minu sõbrad hoolimata erakondlikust kuuluvusest on minuga kaunis samal meeleolul. Marti Roosiga me tegime nüüd koostööd koos veel ühe Martiga, Mart Ojasaluga. Tema teadmised, tema nii füüsilised kui ka teoreetilised oskused ja kõik minu poolt idee, algmaterjal ja õigus anda Roosile nime. Mina tahtsin sellele kindlasti saada Mart, sest esiteks ei ole ühtegi Marti nimelist Roosi ja teine põhjus on muidugi see, et eluteel on mul olnud neid Marte rohkem kui üks ja ma peaks ütlema, et mul on väga vedanud, sest nad on kõik olnud väga asjalikud inimesed. Ma ei räägi mingit kambajõmmidest ja toredad ja nii edasi, vaid tegemist on olnud väga pühendunud, väga tarkade ja väga edumeelsete inimestega. Et juba sellepärast oli nagu kindel. Kõigist seemikutest, mis ma nüüd sain ja mis ma välja selekteerisin, pälvis minu tõelist huvi just nimelt seesamane Mart, tema värvi pärast. Ta ei ole magus roosa, ta ei ole mingi särtspunane, ta ei ole kahvatu blond, vaid ta on väga iseloomuliku mehise värviga roos. Et ma ei kujutaks ette, et ükskõik nendest Martidest, kes meil on, et ma viiksin mingi roosa-lilla kreemika seal roosi, vaid just nimelt see iseloomustab kõiki minu tuttavaid Marte kui tugev, võimukas, pilku püüdev ja kõigile arusaadav, et see on üks mehine roos. Praegu on väga halb aega, sest suur õitsemise laine on läbi esimene ja roosid valmistuvad alles teiseks õitsemiseks. Sellepärast ei ole ka siin eriti õisi ega midagi.
aga nüüd siis nendest üks vanematest on ilmselt Psyche ja teine on siin see tume lilla on Eptaid. No tähendab, ta on Jaapani Takimura Kimara aretis ja nii nagu paljude asjadega siis nimed korduvad ja muutuvad. 70. aastatel oli ka üks Eptaid Ameerika oma, aga hoopis teistsugune, ta oli hele roosa ja nii edasi ja see on nüüd nagu uus. Paljud nimed lihtsalt korduvad ja see on Psyche on samamoodi, need ma sain, taimed sain Läti roosikasvatajatelt, aretajatelt, need taimed ja mis ma ütleks selle Psyche kohta, soovitan kõigile soojalt. Ta on hästi tugev, hea kasvuga, tohutu hea õitsemisega ja väga hea talvekindlusega, et me ei räägi külmakindlusest rooside puhul. Meil ei olegi mõtet rääkida külmakindlust, räägime talvekindlusest. Meie talved täna sula, homme 20 kraadi külma, nii et tema peab nagu nendele vastu. Ja kindlasti on siin ka mesilased oma töö teinud. Aga nagu ma ütlen, et praegusel juhul, kuidas käib siis aretus käib niimoodi, kui õis läheb lahti parasjagu. Siis me nopime kõik need ära ja sellisele õiele ei tule, tähendab, ja me viljastame ta ära ise. Võtame isa tolmuka ja ütleme, see on ema. Ja tolmeldame ära ja võtame õie kroonlehed ära, siis ei tule ükski putukas, teda ei tunne huvi tema vastu. Ja samas me paneme väikse kotikese või midagi siia peale, et ta kindlalt ei saaks teiste taimede nagu seda õietolmu, et see on niisugune nagu see põhiline. Nüüd ootame ära sügiseni, kuni tuleb see tõrsik. See peab läbi käima siis külmaperioodi. No, seda võib teha ka näiteks külmkapis, kus on veidi jahedam see külmkapp, on seal 3-4 kuud lihtsalt ja seejärel saab teda hakata siis külvama ja edasi. Vaatame, mis sealt tuleb. Mis sealt tuleb, seda me ei tea. Seal võib tulla mingite esivanemate kibuvitsaliste, ta võib tulla jumal teab mis värvi, nii nagu minulgi tulid, nii et ma isegi ei tea, kes on kellega. Mul on hea meel ja suur au üle anda üks selline roos Mart sinu hoolitsetasse kätesse, kuna sina kui erakonnakaaslane, kui Riigikogu kaaslane, kui Marti tuttav annaksid talle üle meie poolt siit, Roosi sõprade poolt ja üle Roosi Mart. Neid roose on hetkel Eestis ainult 3 ja nendest on saanud omanikeks ainult kõige väärikamad Mardid. Aitäh! Ja ma loodan muidugi, et selleks ajaks, kui kuulutame välja presidendivalimiste võitja, on ta kindlasti korralikult juba võsunud ja õitseb palju suuremal määral kui hetkel. Jah, suur tänu. Ma arvan, et selline kingitus roosisõprade poolt kindlasti rõõmustab meie presidendikandidaat Mart Helmet väga. Aitäh veel kord!